¿Qué tal, Sebastián? También me dicen Reno, represento a la Good Kings, caravana aquí joven, respeto, ya se la sabe. Yo, ¿qué me dicen? Panier joven, que me dicen Reno, me apodan, yo vengo por una presa, a la verga tú y tu vida deseada de la condesa, con tu clica te sientes calle y con tu mamá eres todo un fresa, pinche deca, deca ganas y traes para una cerveza. No me hubiera venido, pues, ¿sabes? Yo no así hubiera ganado, porque no sé qué tanta mierda andabas hablando, con cuántos güeyes con los que andabas chateando. ¿Cómo no, güey? Por favor, ya no estés mamando. ¿Que querías ser el estelar en Titanes? ¿De eso estabas hablando? Güey, hasta el teca con eso de la risa se estaba orinando. Que si en la siguiente edición ya no vas a estar participando, por favor que nos haces, porque aquí nadie te va a estar esperando. Tiene un show muy sucio, pero el aspecto de un mugroso. Tú eres el deca por demostrar cambios al rap, baboso. Eres el deca porque siempre eres demasiado castroso. Hay una frase que dice los morrillos, como tú, güey, que dice: si no te dijeron mamón, fracasaste como guapo. Tú no vas a ser guapo que estés flaco, que estés gordo. Guapa esta batalla que solo la vinieron a ver por morbo. Guapa la putita que te pone el reno por ser un estorbo. Y tú ni guapo ni mamón, estás tú. No tiene los dones que se necesitan para participar. Pinche rapero barato, cualquier cosa que salga, ese reno la puede superar. Ve a ver tu batalla contra el Soca para que te empieces a burlar. Después reproduce nuestra batalla y me cuentas si te quedaron ganas de batallar. Yeah. Ya vete de aquí, güey, ya perdiste de cualquier manera. Le caes mal a todos, como chingados algo que entiendas. No ha tenido un flow ni siquiera con el carrero, sorprendas. Pedí a tu mamá que lo busque, total, las mamás todo lo encuentran. Bien. Chécame esta, güey. Ya sale tu historia, cabrón, de tu cuento de hadas. ¿De qué me vas a hablar? ¿De penes, de culos? Todos hablan de esas mamadas. Eres el suplente de tu equipo porque solo les daban las patas. La comida te la acabas. Para que me la saquen la gasta, tráeme tu cepillo, rasta, que le quiero poner pasta. Maldito rasta, ya se te escurrió la baba. Desde la boca se fue escurriendo hacia tu papada. Tu ojo cuadrado y tu boca callada. Necesitarás pomada para tu mejilla hinchada. Cada bala disparada de esta boca va cargada con malicia y con agallas. Con una 20 patadas. Y para acabar con esta masacre en mi propia casa, te dejo tirar con tu carrera decepcionada, porque después de esta batalla tu mismo crew te va a mandar a la chica. Ahí estuvo, primer round acá. Mira, loco, antes que nada quiero decirles que nos dieron 7 días para escribir nuestros rounds y a perder los sueños. Tú sabes que es esta cabrón chata, güey. La neta, por eso, chino de respeto, güey. Bueno, dice así. Sabes, quise hacer lo mismo que tú, güey, así que a ver si me sale, ¿no? Bonus versus Regante. Cabrón contra cabrón. Leviatán versus Flow. Rapero contra el reggaetón. Pero esto, qué extraña decisión. Poder un normalista bañado en gasolina contra un piromaníaco con un encendedor. Tu rival pasado, Sar, una vez nos sacó de las galeras. No se movió de allí hasta que abrieron las rejas. Pero, ¿tú qué sabes de lealtad? ¿Tú qué sabes de esa mierda? Si hasta parecías perro atrás de la exnovia del Meta. No sé si es problema o solo es un fetiche, pero nunca te hemos visto con una mayor de 15. Hasta para eso eres pendejo porque no se te desviste y por buscar la equivocada te vio tu madre Ramírez. Lo peor, que ni las manos metiste. ¿Con qué eres normalista y rapeas? ¿Qué problema? Es tonto como decir que el Papa vive en la pobreza. Esta gente vive lo que cuenta. No sé cómo es que te mezclas criticando a tu gobierno siendo parte del sistema. Te voy a decir las palabras clave, güey. Mira. Uno. Educación. Formación de los conceptos físicos y morales. O sea, saber leer un libro y aplicarlo cuando sales. Pero ligándote morritas y tomando en la calle, ¿qué vas a inculcarles? A ti no te importa lo que aprendan mientras el gobierno pague. Dos, formación, conjunto de elementos, poner las piezas clave que trabaje su intelecto. Pero solo puedes enseñar lo que el gobierno ha impuesto, entonces no formas, desamarras.
entrar porque no te la mereces y nunca la tendrás. Si crees que enseñar es ponerlos a copiar, deberías llamarte Hitler, pues solo sabes dictar. Solo cuenta chistes al momento, bueno, cuando te subes. Tu rap no tiene contenido y por eso es que te pudres. Esto no es un circo, tomas el micro y lo escupes. Güey, si hasta los payasos cuidan sus movimientos, pues saben que con el tiempo el contar los mismos cuentos al público les aburre. Pero te voy a ayudar. Eso sí me costó trabajo aprender, pero güey, te voy a ayudar. ¿Sabes qué es la dualidad? Es el contrario de las cosas que le da su realidad. Así, mira. El bien por el mal, el don por el par, el pon por el jazz, el rey por el fan, el regalar la paz, el dulce y la sal, hablar y callar, tener y soltar, vivir y soñar. ¿Entendiste? Escribir y borrar, estar y no estar, encontrar y buscar, y comprar y robar, vestir y desnudar, la lealtad traicionar, el crear, el copiar, el perder, el ganar, el reto y el rap. ¿Entendiste cuál es el concepto de dualidad? Que gracias a los falsos sabemos lo que es real. Entre tu música y mi música no hay comparaciones. Yo no necesito letras para escribir mis canciones. Lo sabes, ¿no? Se borrar 5 instrumentos a Chopin, Schubert, Beethoven. Tú no sabes tocar la pluma, así que hasta se decepcione. Y si me pongo una máscara no es para intimidarlos, pero me da vergüenza que estos sean mis adversarios. Normalistas que reducan, pero lucha por un cambio, pues después de esta batalla van a ser 44. Porque la lucha que tú haces nunca servirá, y siempre las murieron, ya no resucitarán. Poner cosas en tu face para mí no es luchar, ojo por ojo, mano por mano, no cadáver por hashtag. Son una caravana, ¿no? Exacto, una caravana. Quieren cambiar al mundo, pero nunca hicieron nada. Y si ni Napoleón pudo, ni el ejército de Armada, ¿cómo piensas conseguirlo haciendo memes en tu casa? La ronda pasada, por poco me engañas, casi le diste bien y hasta ganaste tu batalla. Te pusimos en el techo quieto como una estatua, pero pasó la Navidad y el reto y se va de la casa. Bueno, jalabas con el verso, ¿no? Eras como su hija, pero nunca te aceptó y destrozó tu vida. Quisiste ser su back y ni de eso te quería. Lo más triste es que te puso debajo de la matista. Quieres sonar hardcore, pero eso no te queda. Problema del coeficiente, piensa que son diferentes. Y tú mismo te entiendes, un típico adolescente que se cruza por un puente, pero nunca se avienta. ¿Quieres hacer filosofía? Si eres Nietzsche, yo soy Schopenhauer y sigo estando arriba. Si haces un verso, yo te hago poesía. Si tú eres rapero, yo soy un pianista. Si tú haces un puesto, pasando una línea. Cualquier cosa que hagas, yo la superaría. Es más, puedo hacerte mierda solo hablando de tu vida. Pero ya es muy aburrido esto de quemar normalistas. Otra vez no nomás, güey, de eso ya me han hablado. Dime algo que la banda, de que la banda no se haya enterado, que si piden con la ley, que si soy un normalista, jaja, qué cagado, a ver si te ríes cuando tenga tu hijo de luz que lo esté reprobando. Cuéntalo mejor. Primero. Respeto si le chingas al de arriba. No exijas un respeto, respeta al que esté.
Apoyas a la selección mexicana, pero te portas como extranjero. No la tallas hoy ni la tallarás mañana, le sigues dando bien culero. Eres el güey que nunca se ha parado en cara, pero se siente bien perguero. Perguera tu cama por aguantar tu peso y tu egocentrismo entero. Ahí estuvo, güey. Round 2. Chido, bueno. Espérame, güey. Te contestaría con Pi, güey, pero chile, para eso tengo libreta, güey, así que no. Ah, es una cosa, güey, son ocho, güey, son siete en la casa. ¿Quieres escuchar la batalla, güey? Pon ese bien, güey. Los que no saben.
como tú, solamente son mediocres. Yo les pongo eso sin sí mismo como el aldeano mando. Pues hay una tormenta, los pajarillos se esconden y no saben que las águilas y volamos más alto. Pero te aseguro de esta vez que tú me la cagas, porque si te sientes águila, es águila y jaulada, no mames. Lo más injustificable de este güey me caga mejor que de su madre. Rompele su madre, sabes que te chocaría. Si hablamos de las águilas, aquí es águila la misma. Primera batalla, banda, ¿qué les pareció? Bueno, los dos.